Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé 2026or Id hoñtté óibo, zetará entezar gorí loiyé dé asé, onorálla añí video loi aigí goi. Aziya tarík óilde 19 tarík March 2026, aziya din óilde bicíbbar, aziya ruza óilde 29. Toi endilla Malaysia decór badcá ókkolor ejazot loiyóre hotá hoibar ejazot asé dé zibá asé, íba aziya Malaysiar social media TV mazé aiyóre elani hísabe fura Malaysia decólla elan gorí diyé dé asé. Yáni Malaysiar mazé 2026or Id óibo dé 21 tarík March 2026, cónibaror din Id óibo dé Malaysiat, buijjó né? Yáni e bosór 2026or zibá niki ruza asé, añára 30 furafuri faiyum incállah. Te aidda háile cúkurbaror dinó ruza óibo, cónibaror din be Malaysiar mazé Id óibo dé, buijjó niya? Toi acá gorí onora buzí faijjó bái enol. Toi Allar rahmot, zetará niki ruza dóijje dé asé, 29 dóri faijje, ar uggúa dóri no farer. Toi zetará ruza no dóre dé asé, ítaralla to uggúa óile dé beci ói zagói. Lekin zetará ruza dóre asé, ítara mani 30 óile honó bon no, buijjó niya? Te házuri añí nize cúkuriya gorír e bosór 30 faidde yíanolla bóli. Te háir cúkuriya bái enol, acá gorí onora buzí faijjó. Te Malaysiar mazé Id óibo dé 21 tarík March 2026, cónibaror din óibo dé, buijjó niya? Ji faille video re share goríba, sur goríyore TikTok or mazé no loi zaiba goi, buijjó niya? Haram. Háir, assalamu alaikum. Facebook ot, YouTube ot saiba dé onora.